Күндү көрөөччүлэр, билигин салгыы биһиги Чөркөөххө тиийэбит. Чөркөөх оскуолатыгар спорт араас көрүҥнэринэн утумнаахтык дьарыктаналлар. Бу туһунан биһиги биирдиилээхтэрбит сюжет бэлэмнээтилэр. Ону эһиэхэ билигин көрдөрөбүт. Ытык Таатта кырдьаҕас Чөркөөҕөр саахымат биир биһирэнэр спорт көрүҥэ. Манна республикаҕа киэҥник биллэр саахыматчыт Тапыровтар династиялара үтүө өҥөлөөх. Династия бастакы саҕалааччыта учуутал Тихон Семенович Таппыров. Кинини саахымакка Былатыан Ойуунскай үөрэппитэ биллэр. Оччоттон баччаҕа диэри Былатыан Ойуунскай аатын сүгэр оскуолаҕа оҕолор быыс буллулар эрэ саахымат оонньууллар. Маныаха бары условия тэриллибит. Доматынан, хаахыматынан детсадтан саҕалаан дьарыктанабын. Дуобакка күрэхтэһэ дьуутум. Республиканскайга иккистээбитим. Хаахыматынан оонньуурга үчүгэй, барытын эрдэттэн хоттуу дьабыылаан, хаска бараргын, хаска кэлэргин. Мин тренерим аата Дмитрий Дмитриевич. Хаахыматка ылла күрэхтэһэ барыахпыт хаан эбит. Ыарыы бүттэҕин иһин. Чөркөөх оскуолатыгар 2015 сылтан Анна Тарабукина оҕолору фитнес-аэробикаҕа утумнаахтык дьарыктыыр. Оҕолор манна сөбүлээн сылдьаллар. Идэтигэр толору бэриниилээх үлэһит үтүө түмүктээх буолар диэн этии бу түгэҥҥэ чахчы да сөп түбэһэр. Биһиги Таатта улууһугар оҕолорго уонна улахан дьоҥҥо сборнай чилиэттэрэ буолабыт. Улууска, региональнайга, республикаҕа хас да төгүллээн билистээх миэстэҕэ тиксибиппит уонна чемпионнаабыппыт. 2019 сыллаахха спортивнай оонньууларга Аммаҕа ситиһиилээхтик кыттан кэлбиппит. Биһиги тренербыт Анна Алексеевна иккис ийэбит курдук буолар уонна биһи кинини олус күүскэ таптыыбыт, убаастыыбыт. Оскуола кэмигэр ким туохха тыыппалааҕа биллэр. Оҕо бэйэтэ баҕарар дьарыгар сылдьар буоллаҕына ситиһии өр кэтэһиннэрбэт. Манна өссө эбии төрөппүт, оҕо, учуутал хардарыта сибээстэһэн үлэлииллэрэ ирдэнэр. Чөркөөх оҕолорун спорт маастара Вячеслав Аввакумов мас тардыһыытыгар дьарыктыыр. Кини эрчийэр оҕолоруттан биирдэстэрэ 11 кылаас үөрэнээччитэ Слава Лебедев быйыл Россия, республика таһымнаах күрэхтэһиилэргэ пьедестал үрдүк үктэлигэр тахсан биир дойдулаахтарын үөрдэн турар. Мин мас тардыытын бэс кылаастан дьарыктанабын. Быйылгы ыытылыы Манчаары оонньууларыгар уонна Анапа куоракка Россиятааҕы турнирга бастаабытым. Онон таһынан оҕолорго ыытыллыбыт республика первенствотын кыайбытым. Түгэнинэн туһанан тренербэр улаханнык махтаныам этэ. Бу курдук Чөркөөх оскуолатыгар эт-хаан сайдыытын, өй-санаа күүһүрүүтүн мэктиэлиир араас дьарыктар тиһигин быспакка бараллар. Прасковья Татаринова, Степан Атастыров, Саҥа күн, Таатта.